Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you so much for being here. If people are talking about it, then we are breaking it down right here. Kindly subscribe and join in the community. Namhlanje sikwimgidi Mums. We are reviewing Umgidi Mums season 1 episode 5. Amamfene oLisa oJambase basibizile kumgidi wonyana wabo uLutho phaa kuManzana eNgcobo eMaseleni. Sabhakisha iitasi zethu ke sathi sikhona siyeza sizosapota. USisithozama, a single mom to uLutho, unyana wakhe kuphela kwakhe, went all out. Utata kaLutho ebengekho ke emgidini, uthi uSisithozama umxelele, he just said okay because bane-cultural differences, so emgidini ebengekho. So what I gathered here ukuba yonke into ke ibhatalelwe nguSisithozama, yonke into yenziwe nguye, amalungiselelo yonke nje into eyenziwe nguye. So yena utata akanzi into since ene-cultural difference. I mean umntanakhe uyoluka akaphosi nix ngenxa yalo cultural difference yakhe. Kodwa ke ndiyamthanda uSisithozama, akekho bitter shem, akekho bitter. Akhange agxine ezintweni ezininzi, uvele nje wathi ndlela zabo ze-culture azidibani, and then khange ampeyinte nakakubi ke shem usisi. Ndiyamthanda ke ngaloo nto leyo. Uye wathi kuSisithozama wathi hayi akuzoma nto, ayikho into eza kuma ngenxa yaloo nto, umntana uza koluka abe yindoda. She made sure akashoti nganto, bekungashoti into kulo mgidi. Bekuxhelwe iinkomo ezimbini, iigusha ziyi-13, iihagu ziyi-3, ayonyama yintarhantarha. Ngumgidi le nto, ifemeli yonke ke ibingu-hands on deck. USisithozama khange bamyekele shem kube ngu-single mom, bathi hayi uzazibonela. Ifemeli, i-friends, i-community bayenzile into entle emntaneni. Mandincome abantu baseNgcobo, intle into abayenzileyo. Ibhajethi yalo mgidi ke uSisithozi uthi ithi 250,000. Idekho, intente ivele yasithatha sonke ispace, iyadiba igcwele ithe qhu intente. Kodwa ke xa ndibona kusetyenziswe way more than that, and lo sisi akhange afune nje ugxila kuloo nto leyo. Uhumble man, uhumble lo mgidi. Ubu-different kwimigidi endikhe ndayibona, nendlela ebesenza ngayo izinto. Ebengazigwagwisi, andilazi igama emandilisebenzise, ebengazigwagwisi, ebengazibekeli on top notch, kodwa besenza izinto zakhe and bezizintle into zakhe bezenza. So xa sijonga masibreak it down, ibhajethi, utywala usebenzise 60,000 uthenga utywala, and then wathi 15 ekutyeni, yaba zigusha eziyi-13, that's 32,000. Yaba ziinkomo embini 28,000. Yaba ziihagu ezintathu 9,000, and then idekho yathi 65. Kwaba khona negift ethi 50,000 kabhuti omtsha. Zibe khona ezinye izinto nje ezingabalwanga, like uMr Visual uneprice yakhe, une-price tag yakhe. uMr Visual akabalwanga. Kube khona ii-outfits azibalwanga, kube khona iimbongi, kube khona ii-dancers. Isetyenzisiwe imali apho, sisi uyisebenzisile imali apha, ezimele ngenkqayi elangeni, and futhi uyenzile into yomntanakhe yabantle. Yabantle shem, yabukeka, yaba nesidima, yaba nesizotha into yomntanakhe. Congrats to uLutho. Uthe esohlala phantsi uSisithozi wathi ndizazijwila ijacu kulo mgidi. Andifuni shem ngomntana, andifuni umntana wam aze abe nesinqala ngomso athi akazange afane nabanye abantwana. Uzijwile ijacu kulo mgidi. Proud of you mami, I'm proud of you. Bekukuhle, idekho kukuhle, abantu benxibile, becontsa abantu, intente, yonke into man. Oomama beyizela bengakhange bayibandise into yomntana.
wabe eyibambile uMr Visholo esenza adume ngazo. What I love about uMushe ke, uMushe ustephe in. Ndamthanda ngokangena noSisithoza maxa uMr Sholo esithi naba abantu endizalwa nabo. Oh yini Mushe, oh yini Mushe, enkosi mani. Ubugcwele iinyembezi zovuyo lo umgidi, biziinyembezi zovuyo. USisithozama umkhulise ulutho encediswa ngabazali bakhe. Uyambona nje uba ukhulele ethandweni, lo mntana uthandiwe. Uhambule umntana wakhona, yho unesidima sobutata, uya-appreciator. Ayikho into entle njengomntana o-appreciatayo bethunana. Yho uyathandeka umntana onentlonipho o-appreciatayo. Bawenzile umsebenzi omhle phezu kwalo mntana uSisithozama encediswa ngabazali bakhe. Wangangaqhubeka ehlonipha shem, uyahlonipha umntana, uya-appreciator. Wangangaqhubeka ahlonipha umzali wakhe emkhulise eyedwa, amhloniphe am-appreciate umzali wakhe. Enkosini bethunana, enkosini ebantwini baseNgcobo, ibintle into yenu. Okay, let me leave it here for today. Kumgidi Mums episode 5 season 1, Umgidi kaLutho. Do not forget to engage. Kindly subscribe, comment, and then like and do everything that needs to be done. I appreciate you for being here. I appreciate you for watching. Thank you so much. Until next time, Ndenithanda. Bye bye.